Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas yog kuv cov fan uas caum kuv los ua ntu zus na. Hnub no kuv yuav coj nej los mus ncig saib nyuj nyob rau peb sab Moos Phu Kuj ntawm no na yom. Hnub no peb kuj yuav muaj me ntsis phi thi thiab. Yog li ntawd thiaj li caw tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws cab peb tus nyuj tuaj koom nyob rau hnub no thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws rub lub siab ntuj ntev thiab es peb sib coj mus ncig saib lawv cov nyuj uas lawv cab tuaj hnub no saib puas muaj tus zoo nkauj los yog txaus nyiam li cas thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Xws li tus nej pom ntawm no yog kuv yog tus na yom, tus no yog ib tug nyuj nyob rau peb zos ntawm no xwb uas yog tus nyuj muaj lub npe ua nyuj Qhu Nqw na. Tus no yog yuav sab nram Xam Noib los na yom, tus no na. Tus no yav tas los kuj yog nyuj Hmoob nyob rau sab Laj Huab sab tod thiab kuj pais nyob rau sab Xam Noib nrad. Yog li ntawd thiaj txiav txim siab mus yuav coj los tu nyob rau ntawm peb ntawm no. Kuj yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau lawm puab kub tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no tsis yog phab nyuj me lawm na, yog cov nyuj loj lawm na cov no na. Nrau lawm txawj kub kawg kiag li na. Nyob rau peb sab Moos Phu Kuj ntawm no kuj yog seem kiag lawm thiab tsis muaj tus kam nrau kiag li thiab. Yog ntawd nej soj qab saib hnub no thiab seb ho puas muaj cov phim nrau li cas thiab lawv kuj cab peb tug tuaj thiab yog seb puas muaj tus laib xob li cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Cov khiv nrau nyob hnub no ces sawv daws los txhob ua siab deb thiab yog tias nej nyiam raug tus twg los yog nyiam txog tus twg lawm no los ho mus tiv tas nyob rau kuv tshooj Facebook Lab Vaj thiab yog. Es kuv yuav tso cov khiv nrau hnub no nyob rau hauv na es cov phooj ywg sawv daws nej ho caum caum kuv thiab pab kuv saib thiab. Es kuv coj nej los mus saib ib tug ua ntu zus mus thiab seb ho puas muaj tus ntxim siab los yog tus nyiam li cas thiab yom tsoom phooj ywg sawv daws. Los rau ntu no kuj yog puv thiab xav nrau tas zog li lawm. Lub xoj no los nyuj muaj muaj phab nyaj thiab ces yeej tsis tshua cab tawm kiag li thiab mas nyuj yeej yog khav tas zog xav tawm tshaj plaws li. Yog nrau lawm mas muaj ceem xwb xwb na phab no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Teeb kawg kiag lawm, los rau sij hawm tam sim no kuj yog nto kiag nyuj lawm thiab ntag, xav nrau tas zog li thiab na. Npaj siab xav tias yog hnub no muaj cov phim yuav tsum nrau xwb xwb li ntag na. Xws li tus nej pom ntawm no thiab kuj yog phooj ywg Tshuas Ntaj los kuv yog Tshuas nkawd tus thiab na yog. Tus no muaj nej ib txhia phooj ywg nej sawv daws kuj sau sau ntawv nug kuv nyob rau tom Facebook los yog tom Messenger thiab yog. Kuv kuj tsis tau muaj sij hawm los mus thaij los yog mus yees tus nyuj kom zoo zoo rau nej sawv daws tau saib thiab. Yog li ntawd hnub no ua kaj zoo los yog muaj zoo hwv tsam uas lawv kuj muaj nyuj sib nraus thiab ces thiaj li tau cab tuaj ntawm tshav no thiab yog cab tuaj nrau thiab na tsoom phooj ywg sawv daws es sawv daws sib tiv tam los yog soj qab saib thiab ib pliag zoj no tej zaum kuj yuav muaj tus nrau thiab na. Tso es kuv muab yees me ntsis no rau nej saib. Tus no kuj yog ib tug nyuj uas yuav los tshiab nyob rau peb sab ntawm no thiab ces tus nyuj kuj tsis tau yog nrau ntau cuam thiab, nyuam qhuav nrau muaj ib ob cuam thiab xwb yog. Raws li cov khiv uas kuv thaij ua ntu zus rau nej sawv daws tau saib xwb na. Tus no kuj yog ib tug nyuj yuav sab Xam Xauj los thiab na tus no na. Sij hawm tam sim no kuj yog puv thiab teeb tas zog li lawm thiab zoo nraug kub zoo tshaj plaws li thiab tus nej pom ntawm no na. Ua txog leej kub xwb ces tsis ntshai twg twg tus kiag li. Ua pha sib luag xwb ces nrau lawm ces kub yeej tau piaj txhua lub sij hawm na tsoom phooj ywg sawv daws na. Cob xub thiab zoo nraug npaum li nej pom ntawm no. Zoo cev zoo zam tshaj plaws li, yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg kiag, cab mus deb mus ze puav leej nrau tag nrho thiab no tus no na. Yog pha nyuam nyuj nyuam qhuav xyaum nrau xwb ces tseem nyuam qhuav xyaum ua kub xwb kuj tsis tau nrau raug xam khas li cas thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws soj qab saib thiab tiv tam thiab pliag zoj no seb nrau li cas. Muaj khiv nrau kuv yuav thaij tso rau nej saib ua ntu zus na cov nyuj nyob rau hnub no na. Hnub no tej zaum kuj tsis muaj ntau kub thiab yog tab sis yeej yog tib co nyuj loj thiab uas nyuj nyiam nrau nyuj paub kub xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Es coj nej los saib li no xwb, tus ntawm no ces yeej yog ib tug zoo nraug kawg kiag li, yog leej twg xav paub tseeb tshaj qhov no los lwm tus nyob deb tej zaum yuav tsis hais yog tab sis thoob thib li cov nyob peb zos Phiaj Luam ntawm no uas cov kuv yeej qhia qhia kuv thaij txog tus no ces kuv yuav tsum qhia tias nyob qhov twg tuaj los yog nyob theeb tsam twg yog ces yog leej twg xav paub tseeb tshaj qhov no no los sau ntawv rau kuv txhob hnov qab na yog. Es kuv mam li ho mus thaij tom vaj tom tsev los yog mus ntsuas kiag rau nej saib kuj tau ib yam nkaus. Pha no lawm ces yog nrau lawm ces muaj qhov lom zem thiab zoo saib xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb sawv daws sib tiv tam thiab sib soj qab saib sib caum mus ib pliag zoj. Yog hais tias muaj khiv nrau li cas no nyob kuv tshooj Facebook Lab Vaj yuav tsum tshwm nyob rau tod yog es sawv daws mus tiv tam nyob rau tod thiab na. Tso peb saib li no xwb tsoom phooj ywg sawv daws, peb sib coj los mus saib rau tus tshiab thiab nyuj los kuj tshuav peb tug thiab lub sij hawm kuj ze zuj zus qhov peb yuav tso nyuj sib nraus thiab na. Saib xwb tus nej pom ntawm no na tsoom phooj ywg na, tus ntawm no kuj yog ib tug nyuam ntsuag nyuj txho zoo nraug kawg kiag, kub tuaj haum tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no thiab zoo cev zoo zam tshaj plaws li thiab xim plaub los zoo kawg kiag li. Liab dub dab thiab tsis yog txho thiab na yog. Cob xub kawg kiag. Neb cab twg tuaj na? Cab ntawm Hmoob Nqaij tuaj los? Zoo nkauj kawg yog. Nyuj yuav los los nyuj tsev? Nyuj yuav xwb los? Zoo nraug tas zog, cob xub kawg kiag tus no. Neb yuav sab twg los? Yuav sab twg los? Thoob khu los los? Cob xub kawg kiag tsoom phooj ywg sawv daws na, saib na. Tus ntawm no kuv cab tau ntawm no thiab pha nyuam nyuj me phab nrab no kuj muaj cov phim coob kawg kiag thiab, soj qab saib plawg zog seb puas muaj tus nraug cas. Xav lawm tias yuav tsum muaj xwb. Muaj qhov nrau no mam li tso clip no nej sawv daws tau saib na, tsoom phooj ywg sawv daws saib seb puas nyiam li cas. Tus ntawm no kuj ib tug zoo zam thiab zoo nraug tshaj plaws li, cev kawg kiag li lawm. Yeeb yam zoo npaum li nej pom ntawm no thiab. Cov no yog pha me nyuam ntsuag nyuj nyuam qhuav nto plaws no thiab xwb. Nti kawg li ces neb tsis muab tiv qab rau. Khav tas zog li ntawd lawm, xav lawm tias muaj ib tug phim mas yuav tsum nrau xwb xwb li ntawd na. Cov no yog nrau lawm yuav tsum muaj qhov lom zem thiab zoo saib xwb. Koj npe ua cas no? Npom Fej los? Koj lub npe dej? Koj yog Npws Muas yom, ho tus nyuj npe hu Npom Fej yom? Hu kiag tus nyuj xwb yom. Npws Muas Npom Fej kiag xwb. Zoo nraug kawg kiag li. Cob xub tshaj plaws li tus nej pom ntawm no na. Nyaj nyob tom zos yeej nrau nrau thiab os. Koj puas muaj lej xov tooj cas? Sim qhia koj tus lej xov tooj soj. Hais kiag. 2831268 los? Tus tswv tus lej xov tooj yog tus hais los saum toj li no na tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo nraug kawg kiag tus nej pom ntawm no na. Sawv daws saib nyiam txhob saib deb thiab tiv toj tau rau tus tswv thiab yog. Yog cov nyob deb tuaj no ces kuv yuav nug tus tswv los nug qhov chaw nyob los nug lej xov tooj rau nej sawv daws tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tsiaj ces yeej yog tu los ua lag ua luam thiab tu los tos nqi thiab xwb ntag, tab sis nyuj pha no lawm ces tej zaum ua li kuv thiaj tseem dag dag cov phooj ywg os. Tsis hais los nej yeej paub na yog, nyuj tam sim no yeej kim kim tas zog ces pha cov no ces yeej tsis yog me nyuam nqi kiag lawm cov no na. Tsoom phooj ywg sawv daws saib no nyiam no los txhob ua siab deb tiv toj rau cov tswv los tau thiab. Ho sau ntawv rau kuv kom xav paub chaw nyob kom tseeb tshaj qhov no los kuj tau thiab na. Ces coj nej los saib li no xwb, tus no kuj yog ib tug zoo nraug tshaj plaws li thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Saib li no xwb peb ho sib caum mus saib rau tus tshiab thiab na. Saib xws li tus nej pom ntawm no thiab tsoom phooj ywg sawv daws, tus ntawm no yog phooj ywg Paj Huas Vaj nyob rau zos Npab Xaab los yog zos Noom Qha tus thiab yom, kuj nyob ib nyuag nyuam kauj ruam ntawm peb zos no thiab. Yog ntawm hnub no kuj puav leej cab tuaj koom ntawm no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Tus ntawm no yog ib tug nyuj loj tshaj plaws li na, pha loj kiag ntag cov no na, tsis yog pha nyuj me thiab. Kuj tsis tshua ntev pes tsawg thiab yom, tab sis mas kuj yeej yog haum kawg kiag thiab tuaj cob xub kawg kiag cuab xis tshaj plaws li. Zoo nraug kawg kiag yog ib tug nyuj liab li no, taub hau phaj kub daj rhuv li nej pom ntawm no na yom. Nyiam nrau thiab nrau lawm paub kub tshaj plaws thiab na tus nej pom ntawm no tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis yog pha nyuj me na, tus nej pom ntawm no yog pha nyuj loj lawm ntag na tus no na. Khav tas zog thiab xav lawm tias yuav muaj tus phim nrau yuav tsum nrau xwb xwb li na, nej pom hnub no mas tsum muaj ceem xwb xwb li na cov no na. Nrau lawm yuav muaj qhov lom zem xwb xwb li ntag. Muaj ceem tshaj plaws tsim nyog swb thiaj li muaj yeej muaj swb tau na cov no nrau na. Tsoom phooj ywg sawv daws peb sib coj saib seb nej puas nyiam li cas, nyiam lawm txhob ua siab deb na. Cov no mas yog tej co nyuj nrau zoo zoo xwb na, hnub no cab tuaj yeej muaj ob peb khub cov nyuj loj loj nyiam nyiam nrau thiab xwb. Nyuj tuaj nyob rau ntawm tshav no xwb ces kuv yuav thaij tsis tau tej yim los yuav tsom tsis tau kom zoo zoo rau nej sawv daws saib yom, tab sis kuv tsuas yog muab yees tus nyuj lub yeeb yam los yog yees tus nyuj lub huaj rau nej sawv daws tau saib xwb. Es muaj tus twg yog tias nej nyiam thiab xoom cai thiab xav tau khiv nrau no txhob ua siab deb yom, mus tiv tam kuv tshooj Facebook Lab Vaj na, cov khiv nrau kuv tso nyob rau txhua txhua tus yog hnub no tus twg nrau na yom. Es leej twg saib no ces ho mus tiv tam kuv tshooj Facebook thiab es thiaj li yuav pom cov nyuj khiv nrau uas kuv thaij ua ntu zus tso ua ntu zus rau nej sawv daws tau saib na yom. Tus ntawm no ces kuj yog ib tug cob xub zoo nraug npaum li nej pom no na, zoo nraug kawg kiag li. Nyuj ces ua li hais txog tus no zoo txog tus tod los yeej zoo li thiab, tus twg los xav kom yog yus tus thiab, tab sis mas ib sab tes ob sab tes xwb ces ua tsis tau hauj lwm kom tas li thiab ces pub tsis yeej lawm thiab ces thiaj li tu ib ob tug thiab xwb yom. Tsis hais tus phooj ywg twg los yeej yam nkaus na, saib tus twg los yeej nyiam tas ib yam nkaus li, tab sis mas ua li peb dag dag tib tus nqi thiab tib qhov tias yus pub tsis laib thiab xwb na. Coj nej los saib li no phooj ywg sawv daws, tus no yog ib tug cob xub kawg kiag, tus no nyob tsis deb heev ntawm kuv lub zos no thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg muaj siab nyiam tiag no los txhob ua siab deb sau ntawv rau kuv na. Kuv mus thaij tim vaj tim tsev los thaij ntawm chaw rau nej sawv daws tau saib, muab ntsuas los muab tsom tej yim rau nej sawv daws tau saib kuj tau ib yam nkaus na. Pha no na, tus ntawm no yog ib tug zoo cev kawg kiag na. Nyuj xwb ces cev zoo tsis tshaj no li lawm, nyuj no ces hom no yog hom nrau khov khov na, rau los zoo kub los ruaj kawg kiag li thiab. Khav tas zog li, xav lawm tias yuav tsum nrau xwb xwb li na, hnub no na yuav muaj tus nrau lawm yuav tsum muaj ceem xwb xwb li pha no na. Tsoom phooj ywg sawv daws peb sib coj saib li no, tshuav ob peb tug nyuj thiab ces peb sib caum saib rau tus tshiab thiab. Saib xws li tus nej pom no na tsoom phooj ywg sawv daws na, tus ntawm no yog phooj ywg Tooj Pov Yaj, Tooj Pov los yog Tooj Pov no ne, kuv paub npe tsis tshua zoo thiab. Nyob rau zos Npab Xais, Moos Phuv Kuj ntawm no tus ib yam nkaus thiab yom. Tus nej pom ntawm no yeej yog tus nyuj nyiam nrau thiab nrau ntawm pob kub tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no kuv twb thaij cov khiv nrau ua ntu zus nyob rau kuv tshooj Facebook Lab Vaj yom, mej muaj qee leej qee tus nej kuj nug nug hais txog tus nyuj ntawm no thiab na, kuv tsis muaj sij hawm mus thaij mus yees rau nej sawv daws tau saib. Yog li ntawd hnub no ua kaj zoo na, es lawv muaj pib thi nyuj sib nraus thiaj li tau cab tuaj koom nyob rau hnub no thiab. Li ntawd kuv thiaj li los muab tsom li no rau nej sawv daws tau saib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus ntawm no tsis yog phab nyuj me lawm na, tus no yog phab nyuj loj lawm, nrau tau thuaj pais na cov no na. Tus no yog ib tug nyiam nrau thiab nrau lawm pob kub tshaj plaws, nrau yeej tsis tau sav kiag li, nyob rau lub xeev xwm lub neej nrau los mus xwb, nrau lawm yeej raug txhua txhua cuam thiab muaj yeej xwb, yeej tsis tau swb kiag li na. Tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws sib coj siab saib thiab, hnub no yeej muaj khub nrau lawm thiab thiaj li tau cab tuaj ntawm no. Ib pliag zoj no cov khiv nrau kuv yuav tso nyob kuv tshooj Facebook Lab Vaj, ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam txhob ua siab deb mus tiv tam nyob rau tod na. Tus nyuj lub yeeb yam zoo li no yog tau taub hau tuaj zoo li no, kub tuaj cuab xis thiab haum tshaj plaws li xwb. Ua leej kub xwb ces nrau lawm tsis xiam piaj rau twg twg tus kiag li na, pha sib luag xwb ces nrau lawm tso saib lug xwb. Zoo nraug cob xub npaum li nej pom no tsoom phooj ywg sawv daws, yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab pob kub kawg kiag li ntag. Tus no mas ua ib yam kuv thiaj tseem hais, tej zaum nej kuj yuav xav tias dag thiab yom, tab sis yog khiv nrau yeej muaj ua ntu zus los mus na tsoom phooj ywg sawv daws. Saib txog lawm nyiam no txhob ua siab deb sau ntawv rau kuv thiab. Xav kom paub tseeb tshaj qhov no hais tias tus nyuj qhov loj qhov siab qhov ntev muaj li cas no los sau ntawv rau kuv, kuv mam li mus ntsuas kiag tim vaj tim tsev rau nej sawv daws tau saib thiab. Nyob rau ntawm no xwb ces kuv tsuas yog tsom rau nej sawv daws tau saib los yog yees rau nej sawv daws tau pom tias tus nyuj yeeb yam zoo li cas, tus nyuj zoo li cas xwb, puas txaus nyiam li cas xwb yom, ces kuv ntsuas tsis tau rau nej saib vim rau qhov tias nyuj lawv cab tuaj tuav rau ntawm ntug tshav no xwb ces nyuj kuj yog nti nti tas zog thiab yus tsis paub siab nyuj thiab ces yus tsis yog tus tswv ces txav tsis laib ze thiab na. Tsoom phooj ywg sawv daws tsuas muab yees yees li no rau nej saib xwb, saib nyiam lawm txhob ua siab deb na. Es kuv coj nej los saib txog txij no xwb, peb lub sij hawm los kuj los ze zuj zus thiab kev tsoob sib nraus peb kuj yuav pib lawm thiab yom. Tsoom phooj ywg sawv daws saib lawm ua li hais nyiam lawm txhob ua siab deb na, nyiam rau tus twg kuj sau ntawv rau kuv thiab yom. Cov khiv nrau ces nyob rau kuv tshooj Facebook es sawv daws txhob nov qab mus tiv tam nyob rau tod thiab. Coj nej los saib li no xwb, lwm niaj lwm zaus muaj sij hawm peb mam saib dua tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis los caum kuv ua ntu zus los txog txij no thiab yom. Tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg tsis tau nias subscribe los yog kom tiv tam rau kuv no ces pab nias rau kuv thiab. Es ho caum kuv ua ntu zus thiab yom, es kuv thaij cov nyuj zoo lauj, nyuj kub zoo ntsuag nyuj no ces kuv tso tuaj ces thiaj li yuav tshwm nyob rau nej lub xov tooj xub xub thawj nej thiaj yuav pom na yom. Es ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws na, sawv daws nyob zoo na.